Nyob zoo na, hnub no tshav ntuj tiag tiag pas dej qhuav tas li, me nyuam ntses ces nti ntsuag qees ntawm tej no na. Tshav ntuj dhau dej qhuav tas ntses tsis muaj chaw nyob li lawm. Dej tshuav tsawg tsawg xwb ces ntses yuav tuag li na. Dej ces kub li kub, tshav ntuj dhau. Me nyuam ntses ces nti ntsuag qees npau xi raws tej ntug dej ntawd na. Nyob pawg lug ntawm tej ntug dej no. Me nyuam ntses tsis muaj chaw nyob li lawm. Ua yog ntshe ib co me tuag tas lauj. Me nyuam ntses ces nti ntsuag qees raws tej ntug no qaij ntsuag qees ntshe xyov puas ciaj li os. Tshav kub dhau ces me nyuam ntses tsis muaj chaw nyob li na. Kawg tuaj ntawm tej ntug no los dej kub li kub ces pw pawg lug qaij ntsuag qees ntawm tej ntawd na. Khiav ntsuag qees raws tej ntug no na. Txaus hlub tiag tiag, tshav ntuj dhau dej qhuav tag. Pas ntses ces dej nqhuab los lawm du lug rau puag nram no na. Tshuav tib qho me aib hauv no tab sis mas ntiav ntiav ces me nyuam ntses coob dhau, me nyuam ntses tsis muaj chaw nyob li na. Ho. Tuav saib ha. Yog. Me nyuam ntses tsis muaj chaw nyob li mas nyob pawg lug ntawm tej ntug dej ntawd mas npau xi xwb. Txaus hlub tiag tiag li. Pw dawb vog tej no. Cov nti ntsuag qees raws tej ntug dej ntawd ces me nyuam ntses li me nyuam ntses xwb. Tuag tas ib txhia li os. Sib pab khaws tsuag rau thoob coj pes tso pem kom dim ib txhia thiaj li noob na. Coob dhau khuv xim. Ntes me nyuam ntses kwv tij, tuaj nrog peb txhom me nyuam ntses, tshav ntuj dej nqhuab tas li ces me nyuam ntses ces tsis muaj chaw nyob li as, nti ntsuag qees tej pas av no ha. Me nyuam ntses coob tiag tiag lawm. Cov dub vog tej no ces me nyuam ntses li me nyuam ntses na. Tej nej pom dub muag zoo ntawd ces yog ntses du lug na. Nyuam ntses tib co tsis loj tab sis mas luaj ib ob nti, tsis muaj dej lawm ces nyob pawg lug ntawm tej nplaim dej no. Pas ntses qhuav tag li. Sim no ces ob tug txiv ntxawm nkawd tab tom yuav muab ntes coj mus hloov dej tshiab na. Ntses coob li coob ces nkawd ces qw li qw. Nyuam ntses ces npau xi tej tom no xwb. Nyuam ntses mas khiav npoj ntws xwb. Ntawm tej ntug no ces me nyuam ntses khiav dawb vog tej ntawd xwb. Muaj tej tug ces twb tuag lawm. Tseem me nyuam ntses mos heev yom. Muab cov maum loj ntes tas ces tshuav tib co me nyuam ntses no ces dej ho nqhuab thiab ces khiav dawb vog tej no na. Ntses ces khiav saum tej av nkos nkos saum no tsis muaj dej ntau txaus khiav li. Tshav ntuj dhau os. Dawb vog tej no xwb. Me nyuam ntses me dhau, txaus hlub tiag tiag li na. Tsis no ces nkawd ob leeg txhom ces ib leeg txhom rau ib qho. Lawv ib tug loj loj puas yog? Loj kawg yom. Loj nkaus 3 xib puas yog? Tsis no ces me nyuam ntses ces ntim dawb vog ntawm tej ntug ntawd xwb los as. Los nrog peb ntes. Tsis no ces me nyuam ntses ces sab li sab pw dawb vog tej ntug dej no. Ntes me nyuam ntses kwv tij, tuaj nrog peb txhom me nyuam ntses. Tshav ntuj heev dej qhuav tas li ces me nyuam ntses ces tsis muaj chaw nyob li as, nti ntsuag qees tej pas av no. Me nyuam ntses coob tiag tiag lawm. Cov dub vog tej no ces me nyuam ntses li me nyuam ntses na. Tej nej pom dub muag zoog ntawd ces yog ntses du lug na. Nyuam ntses tib co tsis loj tab sis mas luaj ib ob nti, tsis muaj dej lawm ces nyob pawg lug ntawm dej no. Pas ntses qhuav tag li. Tsis no ces ob tug txiv ntxawm nkawd tab tom yuav muab ntes coj mus hloov dej tshiab na. Ntses coob li coob ces nkawd ces qw li qw. Nyuam ntses ces npau xi tej tom no xwb. Nyuam ntses mas khiav npoj ntws xwb. Ntawm tej ntug no ces me nyuam ntses khiav dawb vog tej ntawd xwb. Muaj tej tug ces twb tuag lawm. Tseem me nyuam ntses mos heev yom. Muab cov maum loj ntes tas ces tshuav tib co me nyuam ntses no ces dej ho nqhuab thiab ces khiav dawb vog tej no na. Ntses ces khiav saum tej av nkos nkos saum no tsis muaj dej ntau txaus khiav li. Tshav ntuj dhau os. Dawb vog tej no xwb. Me nyuam ntses me dhau, txaus hlub tiag tiag li na. Tsis no ces nkawd ob leeg txhom ces ib leeg txhom rau ib qho. Lawv ib tug loj loj puas yog? Loj kawg yom. Loj nkaus 3 xib puas yog? Tsis no ces me nyuam ntses ces ntim dawb vog ntawm tej ntug ntawd xwb los as. Los nrog peb ntes. Tsis no ces me nyuam ntses ces sab li sab pw dawb vog tej ntug dej no. Tsis no peb muab vij tsam kuav ces coob tiag tiag li. Los mus nyob dawb paug li ntawm tej no. Ha, pais los. Tim hnab tim koj xyuas. Ho yog. Coob kawg kiag li. Coob kawg kiag li puas yog? Txhom zoo zoo lawm. Tsuab ib teg ces dawb paug dawb paug los puas yog? Khaws zoo zoo kom du lug lawm. Tuaj pab peb khaws mus noj lawm, coob heev lawm. Tuav zoo, tuav zoo, tuav zoo es nkawd khaws thiaj li. Coob tiag tiag li lawm, npau xis xwb na. Ntim hnab dawb coob mus nej na. Yog kawg. Ub, ces yog ob hnub peb kho laib pas ntses tshiab mas loj tas cov nej mas peb mas ntshe tuaj pw keeb laub txhua hnub yom. Noj nqaij ntses tsis tau. Yog txhom cov hauv vij tsam neb kom tag mas coob kawg sav. Coob li coob na. Khaws puas tau tas? Tsis tau li puas yog? Yog coob tiag tiag lawm. Tsim no ces khaws tsuab tej ntawd los yeej yog ntses tas li. Pem koj ko taw ne me, sab ceg tom koj. Tuag ces pov los na no, yuav coj mus noj. Me koj sim vos hauv ho zoo cas os, hauv thoob mas dawb paug os. Ub yus, ntses coob tiag tiag li. Tsim no ces twb yog lawv ib thoob lawm. Tas ib nrab kiag hauv peb tsam ne na. Pab ho nqa pes yawm sab tid sob puas muaj? Mas tooj txhom lub pas tom no li. Ub yus, ntses khiav ntawm nplaim av heev. Ntses ces khiav dawb vog tej no. Ua yus, yog ntawm tej av nkos ne ces nyob puag lug os. Khaws zoo os. Khaws kom huv huv lawm, khuv xim heev. Tus no tuag as. Tus me dawb dawb tom no na. Ib tug ntawd, tus ntawd tsis tau tuag na, tus pw ntawm koj. Pais ho nqa los yawm cov tim no tsam tsaus ntuj os. Kawg tsuab khaub li no rau me nyuam ntses nyob los tseem tuag dawb paug raws tej ntug no na. Ntses ces coob tiag tiag tab sis mas ntuj tsis pab li, ntuj qhuav dhau thiab ces me nyuam ntses tuag tag li os. Nqa los mus hloov dej tshiab lawm. Tsis muaj pas dej li ces coj los mus tso rau ib lub me nyuam pas me pem no. No nyob puag tom xa nas na. No ua ib lub hav iav ces khawb tau ib lub me nyuam pas me me no. Twb txhom tau ob nta khub coj los tso no na. Dawb paug no na. Tso rau lub me nyuam pas lub no na. Hlub ntses tiag tiag. Ua ntses coob coob os. Ua. Me puag no ib pliag. Ua. Ua yuv. Wb cuag li wb qhauv pub qaib thiab na. Tuag pas yog. Au tus pas. Txhob pov tseg, tuav, tuav coj mus kib noob no. Nyuam ntses mas coob tiag tiag li, npau xis xwb. Yawm npaum cas hauv los los yeej tej niag teg hauv na. Tsim no twb yuav tag lawm tab sis mas nyuam ntses tso rau lub pas dej me kawg kiag thiab dej daj kiag, npau xis sab ntug tid thiab na. Tuag los? Tag lauj, mam rov qab peb txhom dua nram pas na. 5 hmo pob tshuaj lawm. Cas, nqa ib pais tom tsev. Tag nrho lauj. Tshuav ib tug hauv. Tsis qhuab, tsis qhuab, nws pas ntses hauv.